16 ရာစု 17 ရာစု 18 ရာစု khi kum zabu pathum chung ah khin vawlei ah hin change i thlennak nganpi a rak um. Christian hna change, big big change a rak um. Le mah cucu zei a si ti ahcun reformer pawl Roman Catholic in protest an tuah i change nganpi an rak tuah lio ah khan Pathian mi hna mi minthang pawl an hung chuak i mah hna pawl nih zei kan ti la lung an remhmi Bible doctrine an lak i hihi Jesuh Khrih kong si tiah thlak tiah an ram an remh. Thiang Thlarau kong tiah an lak i an remh i minung thong tampi biatak cungah an dirter i reform an rak tuah hna. Cu hna lakah cun 1517 ah khan Martin Luther nih reform a tuah i protest a tuah i Roman Catholic in Protestant an hung chuah kha 1517 si. Le caan rau lo te ah khan John Calvin nih mah reformer pawl chan ah khan Presbyterian a dirh. Cun 16 and something hrawng ah khan Baptist hi a hung dir. Cun 17 and something ah khan Methodist dir. Mah pawl tuanbia hi kan theih a ṭha mu. Chanthar i zeimaw a lar pahmi thil lawng khi fun hlah u. He a luancia caan ta zong khi va virh khoi u cu ti loin cun pial fawi te. Church history hna reformer pawl i history hna thei loin cun lung hi na duh paoh in va chawnh hlah law va remh hlah. Zeicahtiah cun palh fawi te. Cu lak i a minthang takmi a si ve mi nihin ah mission rian zong fakpi a ṭuan i kannih Kawlram zongah Baptist changtu a rak simi Methodist dirhtu John Wesley kha tu bantuk te hin London khuapi chungah amah kha Anglican pastor si ko nain Holy Club ti a rak dirh. Holy Club ti a dirh i zei ruangah mah cu dirh ti seh cun thlarau tlau tlaih a duh tuknak ah a hawile pawl he Khrihfabu chungṭuan bak an si ko nain hleihluat deuh in thlarau tlau tlaih duhnak lungthin a ngeimi pawl he khan thla an camṭi tawn. Cuticun London khuapi chungah kal in chun nitlak hna thawngṭha chim i zei kan ti la zanlei a rak kir ah testimony a share tawn i kan hnulei chun ah khan thlarau tlau a tlaih kong te pakhat te ka chim. Pakhat le cheu ka tlaih a ti kha. Khakha Holy Club rak dinhmi in hung thawk le tuzan ahcun mah John Wesley biarolik bak a simi cu minung caah hin the best of all a ṭha bikmi a tluktu a um lomi minung ca i a ṭha cemmi cu Bawipa kan sinah um ti hi si ti. Pathian min thangṭhat si ko seh. Bawipa hi kan sinah a um lo si ahcun cucu zei dah si biblically Bible duh ning in biblical word kan von char si ahcun Bawipa kan sin i um lo cu death thi si. Cu tuk in ṭih a nung. Pathian kan sin i a um lo ahcun mithi kan si. Cucaah cun Pathian kan sin i a um kha minung kan si ṭhannak si. Jesuh Khrih nih ka titsa nan ei ka thi nan din lo ahcun nunnak nan ngei lo ti. Minung thlarau nunnak hi Pathian nih zungzal nunnak ti a cohlanmi si lo. Zungzal minung sinain amah nun he vai Eden ah an i ṭhen tikah Pathian he i ṭhen hi Greek pawl nih thanatos ti an kawh i Mirang nih death ti an leh i a sullam a meaning cu thanatos meaning cu separation si, i ṭhen si. Cucu thi tiah leh a si. Pathian he i hawikomh lo. Tuzan i kan bia duh ningin Bawipa an nun i a um lomi cu thi si. Cucaah cun Pathian kan sinah um ti kha a rak biapi taktakmi a herh cemmi a rak si tiah a rak chim le tuzan ah hin tlang kan von tarmi zong.